hommikust! Ning tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on mul teile lihtsalt imeline videokontseptsioon. Te kujutate, kui palju tagasis, et ma sain oma viimasel videol selle kohta, kuidas ma peaksin rohkem päris videoid tegema. Ja kui see ei ole päris video, siis ma ei tea, mis on ausalt öeldes. Me teeme mind täna TikTok girliks. Tavaline Get Ready With Me on igav. Lihtsalt nagu mingi TikTok asju proovida, nagu ma mõtlesin, et ma ei mõtle välja neid nii palju. Ja siis ma mõtlesin, et aga kui ma kombineerin TikToki ja Get Ready With Me ja lisan sinna oma õe, siis see on lihtsalt perfektne. Mul ei ole sõnu reaalselt. Nii et, ma olen täna. Ma näitan teile. Las ma alles näitan teile. Et Laural oleks motivatsioon siin videos osaleda, siis ma tegin enda toast minisalongi. Meil on siin väikene taimekene ajakiri, enne siin oli minu coffee moment. Siis meil on hair station. Ma ise kostin selle video jaoks spetsiaalselt klambrid meile TikTok makeoverid teha. Siis siin on meie make station, mille jaoks ma panin talle absoluutselt kõik vajaliku valmis. Meil on paletid, meil on pinslid, meil on coffee, meil on veel pinsleid, isegi peapael. Lakene, klambrid, absoluutselt kõik, mida läheb professionaalsel meigi artistil vaja. Laura kavatseb siin videos osale, et ilma teda näha oleks ja ma reaalselt tahaks näha, kuidas see võimalik on. Mul on peale seda vaja filmida veel üks video, siis ma mõtlesin, et see on ideaalne, kui Laura paneb mind valmis, mul oleks nagu make-up artist ja mingisugune juuksur külas, valib mul outfiti, riietuse, meigi, kõik teeb valmis, absoluutselt kõik. Ja siis ma olen nagu perfektselt valmis oma teist videot filmima. Nii et see on igale poolele kasulik, mis siin toimub hetkel. Mis mõttes? Nagu silmalaud on kollased. On. It's your job to fix them. It's your job to sleep. Laural on PTSD igast eelnevast korrast, kui ta on mu videos olnud. Siis täna me teeme üks sulle tutvustada momenti, et Laurat väga palju videos näha ei ole. Aga oluline pole see, palju teda näha on, oluline on see, mida ta teeb. Sellepärast, et ta on kohe andmas mulle kõige paremat makeoverit, mida te siin kanalil näinud olete. Nagu rääst kõik minu eelnevad Get Ready With Me'd ain't got shit on Laura Rannaväli praegu reaalselt. MUA Rannaväli Laura. Ma näen seda üliasti instahändelina või kusagil. Me oleme vajanud Lauraga päris palju, mis see TikTok make nagu täpselt on, nagu mida sellest tähendab. Ja siis ma sain aru, et ma lihtsalt ütlen selle kohta TikTok make. Tegelikult see on tavaline trendy girl make, mis praegu on. Nagu ma kujutan, et see nagu smooth linerit, seda mingi hajutatud värk, mida tehakse. Liner kindlalt. Siis see üli hea bronze moment. Sa pead kuidagi mu kulmudest jagu sama, mis on täielik challenge, sest me ei ole kumbki vist hea kulmudes. Vaata, ma paan kriips, sest mul on nagu kuju suht korras. Ei, mul mitte. Ma tean. Mul tuleb luua kuju siia näo peale. Ma ei saa sulle väga juhised anda, sa oled nagu kind of alone. Äkki sa kulmud ise teha? Ei, see oleks cheatimine. Ma nii eks, et teed lihtsalt näha välja imeline selle transformation lõpuks, Laura. Ma paan glamuurne välja nägema, mitte värdiseks. Sa oled nagu... Kas sa teed muidu kulmud enne või pärast? Ma teed... Ma ei tea, mida sina teed. Ei, mida sina teed. Ei tee nii nagu sina teed, sa oled tänane guru. Tead, mul nii oleneb päevast. Essa step on kulmud. No vali. Mis tundub nagu kulmu brush? Need on paksud. Eks on nii paksud? Meil on sama paksud kulmud, ma vannun. Mis sa teed, võtad niimoodi meiki maha, kui sul sassi läheb vä? Jah, seda teed vä? Seda ei võta nii väga maha. Nad on nagu, nad on lihtsalt... Pisikesed sul. Sütsid just, et mul üli paksud. Paksud on pisikesed. Ma tean. Sa pead... Ma vaatasin, et kunagi Get Ready With Me Simpli Nessa 15. Ja siis, kui tal oli vaja teha... Tea, kuidas suu läheb jumekaga kokku, eks? Ta tegi varugaga puhtaks seda. Kena. Okei, me oleme kohe eetris tagasi, kui Laura ükskord mu kulmudega maadlemise lõpetanud on. Laura on otsustanud, et ta võtab selle kulmu, mis ta tegi maha. Mis see uus tehnika on? Ma panen jumekade enda, teen kõik enne ja siis ei pole kulmu üldse tegi. See on see, mida TikTok girlid teevad these days, jah? Miks kreemi sa kasutad? Kuidas ma ütlen sulle, et ma täna laadesin su kreemi? Milles? The body shopi oma. Sa võtad korra, nagu seda isegi palju ei tule, ja siis sa paned, ja siis ta näeb nagu, esaks sul on nagu no make-up look. Ta teeb üli nagu glowiks, ta ei tea väga rasvaseks. Tead, et meil on kaks erinevat kreemi. Jah, ma tean, ma räägin enda vast. Aa, ma räägin teile vahepeal naljaka loo, kuni Laura mu jumeka kallustab. Ma tean, mis loo, mis sa räägid, ma tean täpselt. Te olete kõikidesti kuulsid, et Laura on võrkpallur. Ta käelöök on surmav. Ja ta teeb sellist asja, et kui ta saab vihaseks, siis ta nagu paab laksu kirja. Ja see laks on vahepeal nii valus, et mul on tunnud mu käsi kukub otsast ära. Ja see oli... Oh boy. Pole, mida? See, et sa ei saa mu kaelal blendida, sest mul hakkab nii kõdi. Noo.
Meie nahatüübid on nii erinevad. Mis mõttes? Kommenteeri! Ma tahan eri ala sõnavara. Mul on smooth. Nii halb beauty blender. New beauty blender, palun. Ei, aga mul on ainult see beauty blender. Täppides sa saad hakkama saada. You can do it. Ei täppi. Mis sa aasa lööd mind? See on valus! Siiski pala see toon. See on valus. Ja siis... Sa teed nii agressiivselt ja kui valus see on. No, mul ei ole. Kuidas tundub, sõbrad? Ma ei näe see meiki sellest, et see on lihtsalt... Hambad pesid ära. Miks huuli must on? Ei ole must, mul on katki kahest kohast. Panna see suhinne. Sa oled meigiga ka nagu mingi võrgpallur. Kas võrgpallur teadki nii meigi, et nad peksavad oma nägu lihtsalt? Tead, ma ei ole võrgpallur. Kes sa siis oled? Ma lihtsalt mainin, et see fiksib kõik. Jah, aga ei, mina ei kasuta puudrit. Vaata mu nagu, ma ei ole kunagi kasutan puudrit. Sa võid pane mulle puudrit nägu. Ma panen sulle, võibolla, ma võin panna, aga vaata, ma ei kasuta puudrit. Näed, sest on näha. Jah, ongi näha. Okei, ma mõtlen, mis on mingid head küsimust, mida küsida? Kas sa alustaksid kunagi YouTube'i channelit? Aga kui sa oleks YouTube'i kaal, mis videot sa sinna teeksid? Väiksel sa ütlesid, et sa teeksid lookbook'e. Mida? Aga mis videot, nagu, mõtle päris. Ma olen lihtsalt mingi naljakid vlog'e, kui ma olen käinud nii võistane, mida ei saaks suht naljakid. Sõike teilt troopiku stiilis või sõike nagu kelle stiilis vlog'e? No lihtsalt vlog'e ma liian. Ei, no kas sa oskad meile mõne analoogia tuua? Ongi mingi, no nagu, oota, ma... Alissa vaelad? Jah. Emma? Mõlemad. Mina? Ei. Kas on kõiki meigastab nii? Alati panen nii palju bronzerikuliks, ma näen, et seda on liiga palju. Kas kõik on sul olnud, et see ei ole parim tehnika? Oh my gosh, kuulge, ma ei ole kunagi nii kole välja vist näinud. Hey, you're doing amazing! Ma lihtsalt panen järgmist videot ilma meigita filmima. Ma vaatan vahepeal Netflixi. Mu uus lemmiksari on Suits. Aga mida ma selle sarjast vihkan on, et mul ei meeldi see nime hääldada, sest ma ei saa selle kohe käest. Aga see on üli hea sari ja ma olen in love ja ma ei suuda selle vaatamist lõpetada. Nii et hetkel me teeme väikese timelapse momenti, kui Laura lõpetab mu näoga. Ma vaatan niiko Netflixi, siis me oleme tagasi, kui me alustame lineriga. Mida sa tegid? Laura, kas sa pesid ikka käsi seebiga? Jah. Oma, kas sa värvid juled nii paksuks? Okei, see pole minu asja charged. Kirjutan sulle recommendation letter. Väikene. Oma, teen sust lähigadri, kuidas sa töötad. Inimesed arvastavad vaadata voolevad, vett põlevad, tuld ja töötavad inimesed. Mida? Ei juba töötu kumbki. Seda õpetas mu isa mulle. Su isa? Jah. How's your dad? Ma ei... Ma teeks lihtsalt bronzeriga su kulmud, mul oleks nii sama. Oot, mida? Ma ei tea, mis ma teen selle kulmuga. Mina igakord, kui ma olen lõpus kulmudega tann. Aaaaaa, noita koer! Nagu uuesti seda teema ülesse tuua. Ükskõik kui kole meik on tugev ripsmedus ja hea liner fiksib kõik, Laura. Me mõlemad teame seda. No ja kulmudega mitte. Ei, puudri peale paned seda või? Jah, seda ma ei teinud kulma enne. Oh my god, see läheb nii, Laura! Ei, nüüd ma panen kindlalt järgmist videot ilma meigit seda jääma. Laura. Oh my god, sa oledki vaike mina lihtsalt. Nüüd tuleb video ratchet osain, you're not ready for this, kas sa toimis? Laura! Ma hakkan nõtma, see on nii rõva! Ei, ära tee nii kulmudega, nad on nii! Ma ei taha näha kule välja. Sa oled nii kule välja. Ma pedin väga mu imeline välja selle transformation. See on vana minu süü, et ma rasseerin su kulmud maha. Mind ei võita, nüüd on lihtsalt halvad. Nüüd on nii halvad, nagu ma saa vingud selle kohta, aga sa oled ise süüdi, et sul on sellised... Aga ma näkid. Nüüd on nii halvad. Ma ütlesin te kulmud ise, Nüüd sa kahetsed seda. Sellel on lihtsalt nagu mingi kastid, mis on sul peas mingi vilt oli seal. Aga see on minu tehtud nii, et... See kutsu jälle. Oh my god. Vaata mulle otsa. Ma tulen, ma nägin enne parem välja, enne seda video alustab. Ma ei meeldsa. Sellepärast, et ma ei saa seda tegastada. Kui sa vaatad mulle. This release the worst.
Okei, mä olen mieltynyt juuste juurta ja mä natuke kardan. Sest esiteks ma ei ole laskunut oma juuksit sirgendada, ma ei tea kui kaua. Ainult mina oskan oma juuksit sirgendada. Ja ma kardan, et Laura teeb haiget mulle, ma olen päris aus. Ja siis ma kardan, et sa kõrvetad mu juuksit peast ära. Ja siis ma kardan, et ma olen kole. Vabandage sõbrad, aga ma olen nii kole. Ma reaalselt ei suuda. Ma vist ei händeli ära seda videot, Laura. Mida? Mul on kõma ärin, et sellest kui kohutav see video on. Sul on lihtsalt külnuma. Olsa, mul teil oli ikka veel vaseliini, mis värk selle teenindusega siin salongis on. Ma olen elus nii krusti välja näinud kui praegu rähal, see olen naljakas. Okei guys, see you, kui mul sirged juuksed on. Okei sõbrad, me oleme minu juustega ühele pole saanud. Nagu aastal 2016, mu juuksed on mustad ja need ei ole lõpuni sirgendatud. Aga you get the point, ladies. See video pidi olema, et Laura teeb mulle makeoveri ja siin ma olen makeoverima siis ennast. Ja imagine, kui mul oleks ilus meika. How is it? Ma korra vaatan. Ei vä. Okei, meil on jäänud viimased paar steppi, millest üks on siis hair clipid, mis on ilmselt väga crucial osa TikTok. Girlidel, aitäh sulle, armastan oma kulme, Laura. Ma tegin just hiljuti self-plug video, mille pealkirja oli minu kõige kohutavamad, mis iganes asjad, eks? Ja see oli mu kõige kohutavam videoidee, milleks oli mukbang ühe mandariiniga. Well, nüüd, sest on mu kõige kohutavam videoidee TikTok Girl Transformation. Sest ma isegi ei saa aru, mis see video olema peaks. Mul on tunnet üks, mida TikTok Girlid kindlalt veel teevad, on huubid. Küsimus on... Nagu siit sa oled miinus. Aitäh, ära lähedale tule, sa näed mu kohutavad kulme. Lõpeta. Me paneme need. How do I look, Laura? Aga muuskel oma. Teate, selle looki eripära on see, et lähedale ei tohi tulla. Sest kohe, kui te lähedale tulete, siis te näete, kui kohutav mu meik on, aga... Nagu hinnake mõldist looki minu mälest on täpselt TikTokerid jääst nagu ärkavad hommikul üles, siis nad on mingi How do I look, ladies and gentlemen? Come on, oota, ma niimoodi olen poole aegipärast. Ma siis teen autor üksinde. Nagu te näete, siis ma olen siin autors üksinde, sellepärast, et Laura läks enda küünte appointmentile. Aga ma olen tänulik, et üldse leidis aega muga filmida. Ma pan nüüd järgmise video filmima nende poolsirgete juustega, mis isegi pole sirgete aga on, sest meil on liiga vähe aega. Ja ma kardan, et meigi ma võtan kindlalt maha, sest nagu mu ta on nii halb ja see meik on nii crusty. Sõnaga ma loodan, et ükskõik, mis sellest videos ka tuli, teil oli lõbus, et teil oli tore. Ma pole ärast aimugi, sest ma tean, et ma tahtsin, et saaks mingi makeover video. Ma ei tea, kuidas see välja tuli, kui Laura seal peal reaalselt ei olnud. Ma loodan, et ma näen nagu TikTok girl välja. Ma võtsin need klipid välja, sest nad olid tõesti kohutavad. Sõnaga ma loodan, et teile meeldis see video, kui meeldis, aga unustage seda likeida. Ja me teeme juba järgmisel pühapäeval videoga, mida ma kohe sekundi pärast filmima hakkan. Olge tublid, tšau!